Ya Habibi, ya Muhammad. يحسن الختم كما يحسن التقديم، وعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من كرم أوصاف المحمدية عقودا، توجهت إلى الله متوسلا بالسيد وحبيب محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيي به مشكورا وفعلي به محمودا، وأن يكتب عملي بالأعمال المقبولة، وتوجهي بالتوجهات الخالصة والصلة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها من فيوضاته الماخرة. نتوجه إليك بأشرف الوسيلتين، سيد المرسلين، عبدك الصادق الأمين، سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة، مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأفخار في كل مواطن من مواطن القلوب ومظهر، عاصم عضدك بعبادك وسخي كرسي إرشادك لأهل ودادك، سيد الكونين وشافع الثقلين، العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه Haji Uspia Rusdi, waktu dan tempat kami persilahkan. Alhamdulillah ta'ala ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولجميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والكرام إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين، جميع الملائكة المقربين، جميع الفقهاء والمحدثين والخلفاء المبشرين والصالحين المحققين، إلى أرواح جميع الأولياء والمشايخ الأرض والمغارب، إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ومدرسينا، جميع آبائنا وأمهاتنا، ولجميع والدينا، جميع أولادنا، جميع المؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات، بنية صالحة، بنية القبول. الفاتحة. Untuk menukar banyu dan telurnya kita bawa keluar aja, ibu-ibu lah, biar di dalam kada berabutan. Kita bawa di luar aja. Tolong panitia laki-laki mengangkatkan air mineralnya. Dibantu panitia laki-laki lah membawakan air mineral keluar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati para habaib dan para syarifah, wabil khusus yang sama-sama kita hormati Habib Ahmad Assegaf beserta rombongan, yang sama-sama kita hormati guru kita Kiai Haji Usfia Rusdi dari Desa Atu-Atu, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Muhibbin. Yang sama-sama kita hormati Ustadz Muhammad Nur Yasin, yang terhormat para pemuka agama, ustadz dan ustazah, yang terhormat bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari sekalian yang berbahagia. Puji syukur alhamdulillah, marilah selalu kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, serta inayahnya kepada kita semua, sehingga pada hari ini kita dapat berkumpul di majelis ini untuk memperingati maulid kita, maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa salawat serta salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabat beliau hingga akhir zaman. Semoga kehadiran kita semua di sini, di majelis ini, dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala umatnya yang selalu mampu terus-menerus mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan diberikan keberkahan dan syafaatnya kepada kita semua. Amin, amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Baiklah, ulun akan membacakan susunan acara pada hari ini. Acara yang pertama, pembukaan. Acara yang kedua, pembacaan kalam ilahi. Acara yang ketiga, ceramah agama. Acara yang keempat, doa sekaligus penutup. Baiklah, untuk mempersingkat waktu, kita akan memulai acara dengan pembukaan yang akan dibukakan dengan guru kita, Kiai Haji Usfia Rusdi. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. بنية الصلاح، بنية القبول، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ولجميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة، وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين، جميع الملائكة المقربين، جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين، وإلى أرواح جميع الأولياء من مشارق الأرض ومغاربها، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ومدرسينا، جميع آبائنا وأمهاتنا، جميع والدينا، جميع أولادنا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات. Terima kasih kepada guru kita Kiai Haji Usfia Gusti yang telah membuka acara pada hari ini. Mudah-mudahan acara kita pada hari ini berjalan dengan lancar. Amin ya rabbal alamin. Acara yang kedua yaitu pembacaan Kalam Ilahi yang akan disampaikan oleh Ustaz Muhammad Nur Yasin. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله. إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. Assalamualaikum warahmatullahi. الناس من طال عمره وحسن عمله، وساء الناس من طال عمره وساء عمله. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, pada pagi menjelang siang ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mempertemukan kita di dalam rumah Allah yang mulia dengan niat nang sama, tujuan nang sama, maksud nang sama, tidak lain dan tidak bukan untuk mentakzimkan, membesarkan, memuliakan, memperingati maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat kita beriktikaf, berjamaah, berkumpul di dalam ini masjid, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmatnya kepada kita sabarataan. Amin. Allahumma amin. Salawat teriring salam tiada henti-hentinya tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, Maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, para zuriat-zuriat keturunannya, dan para pengikut-pengikutnya ila yaumil qiyamah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه محمد. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat, jamaah peringatan Maulidur Rasul rahimakumullah. Yang sama-sama kita muliakan, para alim ulama, para guru-guru agama, yang sama-sama kita muliakan pula, para habaib, para syaraif, wabil khusus Al Habib Ahmad As-Segaf, yang alhamdulillah beliau menemani, membawai ulun untuk bersilaturahim ke tempat ini, sekaligus dengan niat yang sama kita mentakzimkan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul, bertatap muka, bersilaturahim, berjamaah di dalam majelis kebaikan, Allah mengabulkan hajat-hajat kita barataan. Amin. Semoga nang berpenyakit Allah angkat penyakitnya. Nang garing semoga cepat sembuhnya. Nang berhutang mudahan lunas hutangnya. Nang bakariditan lakas tuntungnya. Nang balum balaki dapat lakinya. Nang balum baranak mudahan banyak anaknya nang saleh dan salehah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Guru ni takajut-kajut ni imbah datang. Ai, guru-guru, ih, pina habang hijau leh. Artinya ini sakalinya tadi guru batakun lawan tatuha kita di sini, ini acara peringatan Maulid yang diselenggarakan oleh komunitas kaum perempuan, yaitu bubuhan babinian-babinian. Alhamdulillah, nang babinian kah, nang lalakian kah, asal cinta di hati lawan Nabi, sayang di hati lawan Nabi, maka insya Allah urang ini bauntung dunia akhirat. Ada kalu nang lagu tuh, lagu napa ngarannya? Anu, ikan di dalam kolam. Ada kalu lah? Adakah, kayapa lagunya? Bibinian pina tahu banar lagunya. Nah, itu manunjukakan kacintaan lawan Nabi, sayang kepada Nabi. Ibu-ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, Kena guru ampun maaf, mbahnu baduduk, mbahnu badiri, nah, karena memang kondisi lah kada memungkinkan untuk badiri terus-terusan. Jadi baduduk dan badiri. Nah, itu baduduk dulu dulu lah. Kena kisah balanjut, mbahnu kena badiri pulang. Nyaman pang guru ini disediakan tilam nah. Ini seadanya lagi burit ini hidup kita. Ini kenyamanan kayaknya. Nah, ini barakat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Cirinya orang sayang, cirinya orang cinta, aksara min dzikr. Orang itu akan banyak ingat. Orang itu akan banyak menyebut akan sesuatu atau seseorang yang inya cintai. Maka ada sebuah peribahasa, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Maka bagaimana kita bisa mencintai Nabi Muhammad kalau kita kada kenal dengan Nabi Muhammad? Maka agar kita bisa kenal dengan Nabi Muhammad, maka dibacakanlah, diceritakanlah riwayat hidupnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan kita mandangar kisahnya Nabi Muhammad, timbul rasa sayang. Apabila timbul rasa sayang, jadilah sayang itu kecintaan. Maka setiap nang dicintai pastilah diikuti. Karena bahwasanya innal muhib muti'un. Sesungguhnya orang nang cinta itu dia akan mentaati dengan orang nang inya cintai. Pian misalnya cinta lawan laki pian, disuruh laki pian baduduk, hakun. Suruh laki pian bahiring, hakun. Suruh laki pian batilantang, hakun. Disuruh laki pian ini, ini, hakun. Karena apa dasarnya? Cinta. Karena kalau sudah cinta itu, nah, senantiasa orang yang mencintai ini akan mengorbankan sesuatu yang akan membuat orang yang inya cintai ini senang. Makanya lagu itu bagus jua, baik lagu Iwak di Dalam Kolam tuh. Nah, Iwak Dalam Kolam. Bila engkau ingin berjumpa dengan Nabi, senangkan dulu hatinya dengan salawat. Jadi mun kita handak bajumpa lawan Nabi di surga, senangakan hati sidin dulu dengan salawat. Karena ujar Nabi, "Man shalla alayya salatan wahidah." Siapa dari umatku, lalakian kah, babinian kah, nang tuha kah, nang anum kah, basalawat lawan aku, sakali ja inya basalawat, salatan wahidah, sallallahu bihi asyra. Allah akan basalawat kawan urang nang basalawat lawan Nabi tadi 10. 10 kali. Jadi ada amalan nang langsung kontan Allah membalas. Kada mahadang kaina. Di dunia kontan dibalas Allah, di akhirat sudahnya. Yaitu mengenai basalawat. Dan perlu kita ketahui bersama, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu memerintahkan amal perbuatan ibadah kepada kita itu hanya memerintah, hanya menyuruh. Misalnya kaya sembahyang, ujar Allah Ta'ala, "Eh, hambaku nang baiman, sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh." Allah nyuruh. "Hai hambaku nang baiman, puasa kalian bulan Ramadan." Allah nyuruh aja. "Hai hambaku nang baiman, kaluarakan zakat dari harta engkau." Allah nyuruh aja. Lalu Allah berfirman pulang, "Hai hambaku nang baiman, lakukanlah ibadah haji manistata'a ilaihi sabila." Orang nang kawa bahaji, orang nang kawa baumrah, Allah nyuruh haja. Ini parkara ibadah-ibadah diparintah oleh Allah. Namun, ada ibadah kita ini nang Allah bukan hanya menyuruh, tapi Allah mahuluakan. Tahu dia mahuluakan? Sidin kada hanya mambawai aja, kada, tapi sidin mamulai. Makanya Allah abadikan tentang kemuliaan Nabi Muhammad, bersalawat kepada Nabi diawali oleh Allah sendiri dan malaikatnya bersalawat kepada Nabi. Kenapa bisa demikian? Karena saking mulianya kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ujar Allah Ta'ala, saban Jumaat, balum lagi khatib naik ke atas mimbar, sudah dibacaakan ayat ini. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ini kisah cinta dulu, kisah sayang dulu lawan Nabi. Hanyar kita kena mun sampat waktunya lah. Sampai jam berapa nih kita? Mau jam 1, buru-buru, buru-buru jam 1. Lah, karena guring batangah hari ada jua pulang maisiakan, nah, ceramah peringatan Maulid Nabi. Imbah asar ada pulang, imbah maghrib ada pulang, imbah isya ada pulang. Nah, jadi nang ngaran handak manyanangakan hati Nabi Muhammad, handak manyanangakan hati umat Nabi Muhammad, saking cintanya tu bulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lawan di kita. Sampai-sampai ujar Nabi, "Aku kada ridha, aku kada sanang hati, saikung haja umatku masuk neraka, aku kada sanang hati masih." Coba, coba kita ungutakan kaya ini. Ada seorang nabi, ada seorang rasul nang baisi umat pambanyaknya dimasukakan Allah ka dalam surga. Coba buka di dalam kitab Riyadhus Shalihin di bab syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ Rasulullah bersabda, ujar Nabi, bahwasanya umatku kelak nantinya di akhirat mereka akan bersaf-saf. Jadi umat Nabi kita ini bersaf-saf, dan seluruh umat nabi-nabi terdahulu pun bersaf-saf. Semua umat Nabi Muhammad nang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, nang cikal bakal Allah masukakan ka dalam surganya, itu bajumlah samuaan manusia, mulai anak cucu Nabi Adam kena sampai manusia terakhir nang hidup di dunia ini, sabarataan urang nang pacang masuk ka dalam surga, nang pacang dibuat Allah Ta'ala ka dalam surganya, itu berjumlah 120 saf. Satu saf itu, ujar Nabi, perjalanan 500 tahun. Satu saf dengan saf nang sabuting itu perjalanan 500 tahun. Maka ujar Nabi, umatku kaina dimasukakan Allah ka dalam surga dari jumlah manusia nang berjumlah 120 saf tadi, 2/3, ujar Nabi, umatku masuk surga. Berapa jumlahnya umat Nabi nang akan dimasukkan Allah ka dalam surga? 80 saf manusia nang cikal bakal Allah masukkan ka dalam surga. Berarti hanya 40 saf surga itu diisi oleh umatnya Nabi Adam, umatnya Nabi Idris, umatnya Nabi Nuh, umatnya Nabi Ibrahim, umatnya Nabi Ismail, umatnya Nabi Musa, umatnya Nabi Daud, umatnya Nabi Sulaiman, sampai umatnya Nabi Isa alaihi salam, itu 40 saf aja. 80 saf ini umat Nabi Muhammad. Nah, dari sinilah kita orang Ahlus Sunnah wal Jamaah, wabil khusus ulama-ulama NU, Nahdlatul Ulama, ini mulutnya, muntung kita orang NU ini kada mudah, kada lakas maucapakan saudaranya nang bersyahadat, saudaranya nang maucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ente syirik, ikam bid'ah, ikam dalalah, ikam sasat, ikam kafir, kada bisa nang kaya itu. Makanya lihati ulama-ulama kita, guru-guru kita tuh, biar orang nih mambaca syahadatnya tuh waktu kawin aja, imbahnya kada tabaca lagi sampai ka mati. Nah, waktu kawin aja disuruh pangulu, ayo bersyahadat ja barataan, taumpat si lalakian ning ini, si bibinian ini membaca syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nang ini aja sakali, tapi inya yakin kadada Tuhan nang diibadahi, hanya Allah. Inya yakin Nabi Muhammad adalah Rasulnya Allah. Kadada lagi nih, misalnya urang ini melakukan kebaikan, hanya ngini aja sampai ka mati, tatap inya baiman lawan Allah, baiman lawan Rasulullah, yatu urang ini akan dimasukkan Allah ka dalam surganya. Kanapa? Karena Nabi mahabarakan, umatku, ujar Nabi, pambanyaknya kaina masuk surga. Dan kadada umat nang mandahului masuk surga lain pada umatku. Habis dulu, ujar Nabi, umatku masuk surga. Hanyar kena umat Nabi Musa, umat Nabi Isa, umat Nabi Nuh, umat Nabi Daud, umat Nabi Sulaiman, umat Nabi Idris, umat Nabi Adam. Hanyar mereka ini dimasukakan Allah ke dalam surga. Kenapa? Karena ini kasih sayang Allah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mun sudah tahu kita nih, banyak guru-guru sudah mengisahkan tentang kemuliaan Nabi Muhammad, tentang kemuliaan umat Nabi Muhammad. Maka kita ini disuruh banar untuk berterima kasih, bersyukur lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena mun kada Nabi, kita ini kadada apa macam ada. Karena Allah maulah alam ini karena Nabi Muhammad. Allah maulah kita ini karena Nabi Muhammad. Saking sayangnya Nabi Muhammad lawan di kita, ini ada kisah ketika Nabi handak wafat. Nabi ini handak wafat. Handak wafat Nabi. Lalu beberapa waktu kemudian, sebelum Nabi wafat, datang malaikat Izrail. Tahu leh pian malaikat Izrail? Malakal maut. Datang malaikat Izrail menemui Nabi. Ujar Rasulullah, "Hai Izrail, ikam mendatangi aku ini handak baelang kah, handak mencabut nyawaku kah?" Lalu ujar malaikat Izrail menjawab, "Ya Rasulullah, ya Habibullah, ulun datang ka sini, satu, handak baelang lawan pian. Nang kadua, Rasulullah ai, ulun datang ka sini handak maambili pian atau mencabut roh pian. Amun pian mau, amun pian setuju." Malaikat Izrail aja kan betakun dulu Nabi, setuju kada Nabi? Caka ujar Nabi, kada, kada dicabutnya oleh Izrail, bulik Izrail. Ujar Rasulullah, masalah kematian itu adalah keputusan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku ridha hari ini, saat ini ikam maambili aku. Cuma aku ni handak betakun lawan ikam, malaikat Izrail ai, mana kawanku? Sahabatku ni siapa? Malaikat Jibril. Mana Jibril ni kadada? Ikam aja nang ada, Jibril kadada. Karena malaikat Jibril ini ketika Rasulullah handak wafat kada tega. Bahasa kita tuh asa kada buruk. Napa nang berapa ribu ayat nitu? 6.666 ayat Al-Quran itu, malaikat Jibril membacaakan lawan Nabi. Dibacaakan malaikat Jibril lawan Nabi, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam." Sampai "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas." Samuaan Jibril mandiktiakan Al-Quran itu lawan Nabi. Dibacaakan lawan Nabi, mendengar talinga Nabi akan suara malaikat Jibril. Karena ini wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika sidin handak wafat, malaikat Jibril kada ada. Lalu ai betakun sidin lawan malaikat Ijrail, "Oh Ijrail, mana sahabat ulun? Mana sahabat ulun?" Ujar Ijrail, "Hadang dulu. Mana ni Jibril nih?" Dengan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat Jibril dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama dengan malaikat Ijrail. Apa kata Nabi? Ini nang penting jua lawan di kita. Ini saking sayangnya Nabi itu lawan di kita. Saking sayangnya Nabi lawan kita. Lalu Nabi bapadir lawan malaikat Jibril. Kan ada tadi malaikat Ijrail. Ujar Rasulullah, "Eh Jibril, hai sahabatku, aku handak batakun lawan ikam nah. Amun aku nini mati, aku nini kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, aku handak batakun lawan ikam, siapa lagi nang maurusi umatku mun aku ni kadada lagi? Siapa lagi nang mamadahi umatku mun aku ni kadada lagi? Siapa nang mambimbing umatku ni mun aku udah kadada lagi?" Ayo, sayangnya Nabi Muhammad lawan kita. Sidin kada batakun, "Jibril, kaya apa anakku mun aku mati? Kaya apa biniku mun aku mati? Kaya apa harta bendaku mun aku mati?" Kada nang itu nang sidin pandir. Nang sidin pandir, "Jibril, amun aku mati, Jibril, siapa nang maurusi umatku? Siapa nang mamadahi umatku? Siapa nang mambimbing umatku?" Bingung Jibril, kaya apa handak manjawab ini. "Hadang dahulu," jar Jibril, "ulun batakun lawan Allah Ta'ala." Berangkatlah malaikat Jibril sampai akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Hai Jibril, aku yang bernama Salam, ucapkan salamku kepada kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahakan lawan kekasihku, apabila dia kembali kepadaku, maka aku akan gantikan pewaris-pewarisnya." Maka difirmankan, disebutkan oleh Nabi, "Al ulama warasatul anbiya." Ulama itu pewarisnya Nabi. Ulama itu nang mangganti Nabi, nang akan maajarakan umat Nabi Muhammad, nang mambimbing umat Nabi Muhammad sasuai dengan harapan Nabi Muhammad. Maka ketika malaikat Jibril datang mahabarakan lawan Nabi, Nabi tersenyum. "Eh Ijrail, ayo segera aku ikut beserta engkau." Coba renungkan oleh pian, oleh kita barataan. Ternyata Nabi begitu sayangnya lawan di kita, sehingga Nabi maingat, "Ummati, ummati, ummati." Tiga kali Nabi menyambat, "Ummati, ummati, ummati." Nang kadua, Nabi menyambat sebelum wafat, "As-salah, as-salah, as-salah." Sembahyang, sembahyang luh lah, sembahyang tuh lah, sembahyang nak lah, sembahyang bapak lah, sembahyang bu lah, sembahyang kai lah, sembahyang nini lah, sembahyang anak lah. Jangan kada sembahyang, ini diingati Nabi. Ini kalau di dalam permasalahan Isra Mi'raj itu kaina kita jangan berharap amal kita ini diterima oleh Allah di akhirat kalau sembahyang kita kada kita gawi. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salah. Panambayan kaina nang dihitung, dihisab hari kiamat, amal-amal kita ini sembahyang. Idza wujidat tamam, apabila didapati sembahyang kita itu tamam, sampurna, qubila sairu amali, amal kita nang lain qubila, akan diterima oleh Allah. Fa idza wujida naqisa, bila didapati sembahyang kita itu kada tamam, kurang, apalagi kada sembahyangan, ruddat sairu amali, seluruh amal ibadahnya ditolak oleh Allah. Bahajinya ditolak oleh Allah, baumrahnya ditolak oleh Allah, bajakatnya ditolak oleh Allah, puasanya ditolak oleh Allah, sadakahnya ditolak oleh Allah, kebaikan-kebaikan apapun nang inya lakukan ditolak oleh Allah, kada diberi pahala oleh Allah kalau kada sembahyang. Ini harat banar sembahyang. Makanya Nabi kita Muhammad tadi sebelum wafat, sidin tadi bapasan. Napa pasan sidin? Ummati, ummati, ummati. Nang kadua pasan sidin apa? As-salah, as-salah, as-salah. Sembahyang, sembahyang, sembahyang. Jangan kada sembahyang. Bedanya urang baakal lawan urang kada baakal, fis salah. Bedanya urang nang baakal sampurna lawan nang kurang akalnya, itu adalah sembahyang. Biar bungas, biar sugih, biar bapangkat, biar baharta, amun kada sambahyang, kurang akalnya. Bahkan ada ulama mengatakan, urang kada sing akalan. Hebatnya kedudukan sembahyang, sampai handak wafat Nabi maingati, "Umatku, sembahyanglah." Nang katiga pesan Nabi lawan di kita, "An-nisa, an-nisa, an-nisa." Babinian, babinian, babinian. Hei lalakian, jagai babinian ikam. Hei babinian, hei babinian, hei babinian. Kanapa Nabi bapasan hei babinian? Karena ketika Nabi Isra Mi'raj, Nabi dilihatakan panghuni neraka, "Aksaruhum minan nisa." Kabanyakan, ujar Nabi, penduduk neraka itu babinian. Kanapa bisa demikian? Karena banyak nang wani lawan laki, banyak nang durhaka lawan laki, banyak nang menghina akan laki, banyak nang kurang ajar lawan laki, banyak nang kada benar di dalam bersuci. Ini diperingati oleh Nabi. "Eh babinian, eh lalakian, berbuat baiklah kalian kepada babinian." Bukan hanya menyalahkan babinian aja, kada, bukan kaya itu. Maksudnya, Nabi ini bapasan lawan lalaki, "Eh lalakian, nyawa jangan handak nyamannya aja lawan bini. Lah, melajari kada, mambimbing kada, manafkahi kada, jalim ikam lawan inya." Nih pasan Nabi. Bila kita melanggar pasan Nabi ini, walaupun si lalaki tadi siang malam sembahyang baibadah kepada Allah, tetapi dia mengabaikan kewajibannya kepada bininya, ahli neraka orang ini, kada masuk surga. Kenapa? Karena babinian masuk orang nang disebut oleh Nabi sebelum Nabi wafat. Kenapa guru berkisah mengenai kewafatan Nabi? Karena bulan Rabiul Awal ini, iya bulan lahir Nabi, iya bulan hijrah Nabi, iya bulan wafat Nabi. Jadi Nabi lahir bulan Rabiul Awal, hijrah Nabi dari Makkah ke Madinah Rabiul Awal jua, wafat Nabi itu pun di bulan Rabiul Awal jua. Lahir Nabi di hari Senin, wafat Nabi di hari Senin. Cuma dikuburakan Nabi aja talambat pada di kita. Ada kita hari ini meninggal, mungkin kemarian sudah dikubur. Kemalam meninggal, besukan mungkin sudah dikubur. Nabi kada langsung dikubur karena ada perundingan nang harus diputuskan, yaitu memilih khalifah. Siapa nang pertama dipilih terbanyak oleh kaum muslimin untuk menggantikan Amirul Mukminin ngarannya. Amirul Mukminin yaitu khalifah. Makanya kita saja bila tarawihan, Al Khalifatul Awal Amirul Mukminin Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq tardahu an, radhiyallahu an. Ini maingatakan kita bahwasanya setelah wafat Rasulullah, kaum muslimin berkumpul memilih Sayyidina Abu Bakar Siddiq untuk menjadi khalifah. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, Rasulullah pernah bersabda, ujar Rasulullah, umatku tu kena nang banyak banar nih umat Nabi nang 80 saf tadi pacang dimasukakan Allah ke dalam surga. Maka ujar Nabi, umatku lalakian Sabarataan umatku lalakian nang baiman, itu nang panambayan masuk surga, ujar Nabi, adalah Abu Bakar Siddiq. Andai ditimbang imannya urang barataan dengan beratnya imannya Abu Bakar, masih berat imannya Abu Bakar. Ini urang baiman saalaman ini nih, diandak di daun timbangan subalah kanan. Lalu imannya Abu Bakar Siddiq diandak di timbangan subalah kiri, yatu barat imannya Abu Bakar Siddiq. Ujar Rasulullah, ini adalah umatku nang panambayan kena masuk surga. Nabi nang mambukakan surga. Pintu surga itu ada lawan Nabi kuncinya. Nabi nitu miftahul jannah. Miftahnya, kuncinya, pembuka surga. Imbah dibuka oleh Nabi, ujar malaikat Ridwan, "Ya Rasulullah, masuk pian, surga ni ampun pian, surga ni sagan umat pian." Napa yo nang dilakukan Nabi? Ujar Nabi, "Aku kada masuk sebelum habis umatku nang Allah jadikan untuk masuk ke dalam surga, habis barataan masuk surga, hanyar aku masuk." Han sayangnya Nabi. Mun kita pendahuluan masuk. Hah? Iyalah. Mun kita ni bapa ujar di belakang, belakang ai. Unda bedahulu dulu masuk. Han. Ada Nabi kada, ayo umatku, masukan dulu barataan ikam. Sampai kina terakhir umat Nabi Muhammad nang pacang dimasukakan Allah ke dalam surga, dicarii Nabi. Dicarii Nabi, ada lagi ya Rasulullah umat pian seikung. Kada pernah baapa-apa. Kada ada kebaikan, nang ada iman aja di hati sampai ke mati. Yatu Nabi carii. Aku, ujar Nabi, mensyafaati hamba Allah, mensyafaati umatku. Makanya ujar Nabi, syafaati min ahlil kabair. Syafaatku tu kena sampai kepada orang-orang pelaku dosa ganal. Jadi siapa aja pemaksiat besar, pelaku dosa besar, dapat aja tu syafaat lawan Nabi. Amun urang ini cinta lawan Nabi, urang ini iman kepada Nabi, urang ini katuju bersalawat lawan Nabi. Makanya nang kaya ini pas banget tanda kita cinta lawan Nabi, kita bersalawat memuji akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duduk pulang guru lah. Ni kena tu guru harus bekisah haja sambil main jam ni nah 11 dah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ambil minum dulu guru lah. Nah, minta halal, minta ridha. Harus saja guru bekisah ke mana kah sampainya. Nah, saja sampai ke laut aja dulu, sampai ke laut itu baunjunan ini. Handak banar tadi guru, cakanya tu bisa baunjun sawa ke sini nih. Ih, lah. Jangan kada auran, auran kita nih, Beb. Jangan. Sebentar. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ujar Nabi, umatku babinian kena nang panambayan Allah masukakan ke dalam surga itu biniku, ujar Nabi. Siapa bini Nabi nang disebut oleh Nabi menjadi perempuan nang pertama masuk surga? Disebut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena ini komunitas bebinian, jadi guru kisah bebinian nang banyak hari ini. Sayyidatun Nisa'ul Alamin, Asiyah, wa Maryam binta Imran, wa Khadijah bintal Khuwailid, wa Fatimah binta Muhammad. Rasulullah menyebutkan penghulunya para babinian di zamannya Nabi Musa bangaran Asiyah. Asiyah ini imra'ah Fir'aun, bininya Fir'aun, tapi beriman kepada Allah. Kisah Asiyah ni pian luar biasa tragisnya, mempertahankan keimanan. Di dalam kitab Uqdul Lujain itu disebutkan, nang dikarang oleh Imam Nawawi, Syekh Nawawi Al-Bantani, itu disebutakan bahwasanya Asiyah ini mempertahankan imannya kepada Allah, kada maakui lakinya Fir'aun nang mengaku diri jadi Tuhan. Lalu ujar Asiyah akhirnya ketahuan. Kenapa yu? Karena lah Asiyah ini dibocorkan oleh orang terdekat lah Fir'aun, memadahakan bahwasanya Asiyah ini kada percaya lawan pian Fir'aun ai menjadi Tuhan. Ditakuni, diinterogasi oleh Fir'aun, "Eh Asiyah, ikam ni biniku. Ikam ni urang terdekat lawan aku, maka ikam nang kada percaya lawan aku, nang lain rakyatku percaya barataan, maka aku ni sebagai Tuhan, maka ikam kada percaya." Napa alasan ikam? Ujar Asia menjawab, aku hamba Tuhan nang menciptaakan aku dan menciptaakan ikam, nang laisa kamitslihi. Manjawab dengan demikian, ujar Fir'aun aja Asia, aku beri waktu ikam nah, bapikir samalaman, tatapkah ikam dengan pendirian kada maakui aku ni jadi Tuhan? Atau bila ikam tetap mengaku diri ikam lah beriman kepada Tuhan nang ikam sebut adalah Allah, maka aku terpaksa mahabisi awan ikam. Ujar Asia, silahkan. Aku bersama Allah, aku tidak akan berubah keyakinanku kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Esok hari ditakuni Fir'aun, kayapa umanya? Tatap kah ikam bakayakinan Allah Tuhan ikam? Apa kada bayakinan aku percaya ikam aku Tuhan? Kada, ujar Asia, ulun tatap kada berubah. Kalau kaya itu, ujar si Fir'aun, hei anak buahku, hai prajuritku, sadiakan, sadiakan apa? Rantai. Dirantai batis Asia, kadua-duanya, dirantai tangan Asia, dilucuti, napa dilucuti? Dipacul tutup kapalanya. Ujar Fir'aun, Asia, sebelum ikam kuseret ke tengah lapang, sebelum ikam kuandak di tengah tandus nang sangat panas, ayo Asia, kayapa ikam? Tatapkah maaku bahwasanya Allah sebagai Tuhan ikam? Ikam kada maakui aku sebagai Tuhan? Ujar Asia, kada. Tatap ulun kada maaku pian sebagai Tuhan. Ulun bertuhan Allah, Tuhan nang menciptaakan ulun, Tuhan nang menciptaakan pian. Lalu ujar Fir'aun, eh prajuritku, bawa Asia ini ke mana? Bawa Asia ini ka gurun pasir. Maka tahu pian leh, nang bisa ka Makkah nih, nang bisa umrah, apa panasnya di Makkah. Musim haji, musim umrah nang kaya ini nih, manggeluntang panasnya. Liwar panasnya, turun pada kandaraan aja nah. Nah, turun pada kandaraan, diburan pasir tu taka muha, asa kita bahandak di hadapan kawah. Pernah lih duduk di atas kawah, di higa kawah nang mangawah kita rajin bakawinan. Nah, badangkak di hadapan kawah, kaya itu lah urang nang berada di gurun pasir di Timur Tengah kan. Uma Asiah ditarik oleh Fir'aun di mana? Di padang pasir tadi. Lalu ujar Fir'aun, Asiah, kuberi kesempatan lagi lawan ikam untuk mempercayai aku sebagai Tuhan. Ujar Asiah, kada. Lalu ujar Fir'aun, eh algojo, algojoko, tarik tangannya nang kanan, tarik tangannya nang kiri, tarik batisnya kanan, tarik batisnya kiri. Ini barantai udah batis lawan tangan. Maka ujar Fir'aun, salib inya, rabahakan, tilantangakan inya. Nang mana wajahnya, awaknya sabigian kana di atas terikan matahari nang sangat panas. Lalu ujar Fir'aun, eh Asia, sebelum ikam kubunuh, kuberi kesempatan lagi. Percayakah ikam aku sebagai Tuhan? Ujar Asia, kada. Tatap aku berkeyakinan Allah sebagai Tuhan. Engkau adalah hamba Tuhan nang kaya aku jua. Maka ujar Fir'aun, algojo, angkatakan batu nang ganal banar, andak di awaknya Asia. Jadi Asia ini ditindihi oleh batu. Apa nang terjadi? Sebelum Asia ini diandaki batu awaknya oleh algojo Fir'aun, datang malaikat mahabarakan lawan Asia, Asia, ni tampat ikam di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saking himungnya Asia malihat surga nang disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka roh Asia nini kaluar saurangan pada awaknya. Hanyar imbah kaluar rohnya Asia, batu tadi diandak di atas awaknya Asia. Jadi Asia tu mati bukan katimpalan batu, tetapi rohnya sendiri nang kaluar karena rindunya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ujar Nabi, siapa nang handak matinya dilihatakan oleh Allah surga lawan diinya, tempat inya kembali kena di akhirat, ada amalannya. Nabi mengatakan, Nabi menjanjikan, ujar Nabi, "Man shalla alayya salatan wahidah, sallallahu bihi asyran, wa man shalla alaiha asyran, sallallahu bihi mi'atan, wa man shalla alayya mi'atan, sallallahu bihi alfan, wa man shalla alayya alfan, sallallahu bihi," kada kahitungan lagi. Wa man shalla alayya alfan lam yamut hatta yubashshira lahu bil jannah. Ini habar Nabi, dangarakan kita barataan, renungkan kita barataan, amalakan kita barataan, karena Nabi nang menyuruh ini. Ujar Nabi, siapa nang bersalawat lawan aku sakali, Allah bersalawat lawan inya 10. Wa man shalla alayya asyran, shallallahu biha mi'atan. Allah akan bersalawat lawan inya 100. Wa man shalla alayya mi'atan, siapa nang bersalawat lawan diaku 100, shallallahu bihi alfan. Allah akan bersalawat lawan dirinya 1000. Wa man shalla alayya alfan, ujar Nabi, siapa nang bersalawat lawan diaku 24 jam, sahari samalamanan, alfan, 1000 kali. Tasarah haja salawatnya. Handak salawat Jibril kah? Handak salawat nang paling handap kan salawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ini ngaran salawat Jibril. Ujar Nabi, barang siapa nang bersalawat, wa man shalla alayya alfan, siapa nang bersalawat lawan diaku 1000 kali dalam sehari, lam yamut, orang ini kada dimatiakan oleh Allah Ta'ala, hatta yubasysyira lahu bil jannah, sehingga malakal maut kina membawakan habar, Cil, Bu Haji, Cil, Ma, ni, ni tampat pian kena nah. Ni wadah pian kena di surga, ni istana pian di surga, ni rumah pian di surga, ni tanah pian di surga, ni gedung pian di surga, ni singgasana pian di surga. Kanikmatan surga ditampaiakan lawan kita. Ibarat kita beisi TV itu, TV ganal diulahakan, dihidupakan TV tadi, kita lihati, tampat kita, rumah kita di sini, gedung kita nang ini, lah, istana kita nang ini. Samuaan kenikmatan surga ditampaiakan lawan orang ini. Hanyar orang ini mati. Matinya tuh bukan takutan karena malakal maut, tapi rindunya dengan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Han, jadi amalan handak malihat surga sebelum wafat itu baca salawat 1000 kali sehari. Ada kisah bahari. Bahari, siapa nang kada tahu dengan Abah Guru Sekumpul? Tahu berataan? Abah Guru Sekumpul Al Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, lagi anum sidin pernah mengidap panyakit ucus buntu. Lalu Guru Bangil menyiapakan rumah sakit sudah di Surabaya untuk operasinya Abah Guru, karena sidin kada kawa baerak. Mesti ngaran ucus buntu kan harus ditatak ucusnya, disambung lawan nang lain. Nah, sudah disiapakan oleh Guru Bangil di mana? Di Surabaya, rumah sakit yang khusus menangani, nah, penyakit Abah Guru Sekumpul. Akhirnya Abah Guru Sekumpul berangkat dari Martapura menuju Bangil, menuju Jawa Timur. Sampai di Bangil, ujar Guru Bangil, kita tulakan ke rumah sakit. Sudah kusiapakan barataan. Lalu pas sampai di rumah sakit, guru ini kan bersiap untuk melakukan operasi. Lalu ujar Guru Bangil, aku handak batakun nah lawan ikam, dingai. Karena kisahnya Abah Guru Sekumpul ini, bah, badangsanak angkat lawan Guru Bangil. Ia menjadi jadi guru, ia jadi dangsanak angkat. Lalu ujar Guru Bangil, aku handak batakun lawan ikam, dingai, dulu nah. Sebelum operasi ini dilakukan, apakah ikam sudah melihat surga? Ikam sudah melihat surga lah nang dihabarakan oleh malaikat nih? Ujar Guru Bangil, ujar Abah Guru Sekumpul, balum, kakai, lagi ulun. Mun kaitu sidin operasi ha. Insya Allah baumur haja lagi ikam. Dalilnya ini haja sidin. Karena sidin kada melihat lagi akan kenikmatan surga yang Allah berikan kepada Guru Sekumpul, ujar Guru Bangil, ikam hidup haja lagi. Operasi ja. Jadi orang tu bila baamalan 1000 kali sehari basalawat kepada Nabi Muhammad, atas cintanya kepada Nabi Muhammad, atas takzimnya memperingati maulidnya Nabi Muhammad, maka orang ini sebelum mati dilihatakan oleh Allah tempatnya kembali, yaitu surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duduk pulang, guru lah. Nah, sedikit lagi. Nah, setelah selesai ini kita sama-sama bermunajat kepada Allah, memohon kepada Allah sambil bersalawat agar kita masuk dalam golongan orang-orang nang mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu sekalian, bapak-bapak nang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir beliau di kota Makkatul Mukarramah. Kejadian-kejadian sebelum Rasulullah lahir itu sangat banyak. Banyak banar kisah-kisah sebelum Rasulullah lahir. Sampai akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirakan pada subuh hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal, tahunnya tahun gajah. Kita sudah maklum ini, tahu sudah. Namun kejadian-kejadian dalam peristiwa kelahiran Nabi Muhammad itu mungkin masih banyak nang belum mengetahuinya. Dan dalam perjalanan hidup Nabi Muhammad, dalam asuhan siapa Nabi Muhammad? Pertama, ketika Nabi lahir, Nabi disusukan oleh mama sidin Aminah. Imbah itu ada seorang budak babinian nang bangaran Saibah. Saibah ini merdeka karena barkat Nabi Muhammad lahir. Han, jadi ada babinian dapat berkat ketika Rasulullah lahir. Nang jelas ceritanya, yaitu ngarannya si Saibah. Saibah ni asalnya budak sahaya. Budak sahayanya Abu Lahab. Karena si Saibah ini mahabari lawan Abu Lahab bahwasanya Nabi Muhammad lahir, Abu Lahab himung. Ujar Abu Lahab, "Karena ikam mahabari anak keponakanku Muhammad lahir, maka ikam merdeka jadi budak." Nah, jadi Saibah marasa barkat Nabi Muhammad lahir, sidin merdeka, maka sidin manawarkan diri lawan Aminah untuk menyusui Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satarusnya pulang, setelah Saibah menyusui, kada lawas imbah itu datang kabilah para Bani Adnin nang biasanya mambilupah masyarakat, komunitas masyarakat nitu tuh, babinian-babinian nang lakiannya ai mambilupah manyusui anak orang perkotaan. Nah, jadi kota Makkah itu andaknya pas kan Bani Muttalib itu lah datu kai Nabi ini adalah orang-orang nang terhormat. Nah, ketika Aminah melahirakan, maka datanglah kabilah-kabilah untuk handak menyusui kakanakan-kakanakan nang ada lahir di tahun itu. Maka Nabi kita Muhammad dipilih oleh seorang perempuan nang bauntung untuk manyusui Nabi kita. Itu berdasarkan Allah nang mahandaki sudah manatapakan babinian nang bauntung manyusui Nabi Muhammad itu adalah Halimatus Sa'diyah. Jadi Halimatus Sa'diyah ini manyusui Nabi bukan sahari dua, batahun-tahun. Himungnya Halimatus Sa'diyah, apapun nang ada lawan sidin itu bagus. Lah, misalnya sidin baisi tarnak. Nah, tarnak sidin tu lamak-lamak, unta sidin tu lah asalnya kurus, lamak, kambing sidin asalnya kurus, lamak, kambing sidin asalnya kada basusu, basusu. Ini karena barakat Nabi Muhammad bakumpul lawan sidin. Pada satu katika umur 4 tahun, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam didatangi malaikat Jibril. Imbah didatangi malaikat Jibril, Nabi kita dirabahakan. Imbah dirabahakan, dibalah dada Nabi. Diambil, nah, nang apa? Diambil nang hitam, ada darah hitam di dalam. Dibersihkan Nabi, dada Nabi. Kemudian, nah, karena Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih halus, lah, lalu kejadian ini diketahui oleh Halimah As-Sa'diyah dan suaminya. Lalu ujar Halimatus Sa'diyah, "Wahai anakku Muhammad, apa nang terjadi kepada engkau tadi?" Ujar Nabi kita, ulun tadi didatangi seseorang, kemudian dirabahakan ulun, dibalah dada ulun, diambil sesuatu dalam dada ulun. Maka timbullah kekhawatiran Halimah Sa'diyah dengan laki sidin. Mun kaini kita antar ha lawan uma, lawan umanya kainya di Makkah. Akhirnya Nabi kita diantar lawan mama Nabi kita. Maka Nabi kita bakumpul lawan mama di umur 4 tahunan sampai menjelang umur 6 tahun. Wapat pulang mama Nabi. Kaya apa wapatnya? Nabi kita kan 2 bulan di kandungan. Abdullah ni baniaga ka mana? Ka negeri Syam. Bulik di negeri Syam, Abdullah ni sudah bapadah lawan Aminah mama Nabi. Minah, aku kena lah, bila imbah datang badagang di negeri Syam, aku handak singgah di Yasrib. Yasrib ni Madinah. Di Madinah, di Yasrib ini, ujar Abdullah, banyak dangsanak mama. Dangsanak mamaku banyak, aku handak baelang. Kita mulai kawin ni nah, aku kawin lawan ikam. Banyak kaluarga di Yasrib nang kada tahu lagi. Nah, aku handak bapadah, handak baelang. Jadi Abdullah ini datang badagang. Bilanya datang badagang tu bawa duit, bawa harta. Lalu Abdullah ni baelang tunggal ikungan marina-marina nih, datangi, dibarii hadiah. Ini contoh lawan di kita. Lah, bila maelangi orang tuha, jangan tangan kosong. Galang pina ganal, kalung pina ganal, bonel pina ganal, karudung pina bagus, gincu pina habang, datang ka rumah marina, balimbai. Marina, ngaran marina tahu ai kalu, urang tuha. Urang tuha tu sudah kada niskaya lagi, kada banyak harta, kada banyak duit. Lah, kita nang datang ni nih, maka akhlak Nabi, ka mana pun Nabi bajalan manamui kaluarga, Nabi mambawa hadiah. Sebuting ni barang nang kita bawa bulik nah. Nah, memperingati Maulid Nabi. Jangan memperingati Maulid Nabi itu, mbah baca maulidan, bagi makanan, bulik kaya biasa ai perilaku. Kadada handak mencontoh Nabi. Maka sebaik-baik umat Nabi itu adalah orang nang menteladani akan akhlak Nabi. Jadi akhlak Nabi ini paling utama nang kita turuti, karena manusia itu bermartabat karena ada etika, karena ada akhlak. Biar bungas mun kada baakhlak, kada bungas lagi. Karena kecantikan itu lahir dari kepribadian. Maka orang tu mencintai apabila karena wajah, ingat, kecintaannya ini akan pudar. Contoh, balalakian sayang lawan bininya karena muhanya, karena awaknya, karena penampilannya. Amun inya sudah jadi tuha, masih leh sayang lagi? Kadanya lawas, bininya nini ditinggalakannya, babini basah inya, gitu. Nah, lalakian kaitu jua, amun babinian ini mencintai lakinya itu karena fisiknya, karena hartanya, mun inya kada baharta lagi, inya garing talambak di rumah, ditinggalakannya ikam. Maka apabila cintamu itu karena akhlak, karena budi pekerti, awak silahkan tuha. Sebutan bisa bertambah, asalnya ayang jadi kai ayang, asalnya nini, anu, asalnya ayang menjadi nini ayang. Asalnya tuh ayang-ayang aja, imbah baanak, bacucu, betambah kalo sambatan. Nah, nini ayang, kai ayang, ayang jua sambatan tapi betambah kai, nini. Imbah baguyut betambah pulang galar. Nah, dato ayang. Kada berubah, kanapa yo? Karena cintanya dari budi pekerti, bukan cinta dengan fisik Nabi. Abdullah imbah bulik ka rumah, datang tadi ka wadah marina, babagi-bagi duit. Imbah babagi-bagi duit, rupanya Allah mentakdirkan Abdullah ni kada panjang umurnya. Lalu Abdullah nang ini garing di rumah marina. Sahari garing, 2 hari garing, 3 hari garing, 4 hari garing, saminggu babangat, 2 minggu batambah bangat, 3 minggu kritis, 4 minggu kada tertolong lagi. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Dikuburakan Abdullah di Yasrib. Nah, ketika 4 tahun tadi Nabi bakumpul lawan mama Nabi Aminah. Ujar Nabi, Nabi ini kan baumur 4 tahun tu sudah bakawanan jua. Di mana ada kakanakan kumpul jua Nabi. Lalu Nabi ini pernah menyaksikan kawan sidin kamarian itu diambili oleh uma bapanya. Umanya datang, abahnya datang, mangiau uma bapanya ni lawan kawan Nabi tadi, "Nang, bulikan kita, Nang." Jadi nang abah maingkuti sebelah kanan tangan anaknya tadi, nang uma sebelah kiri, ditenteng kaya ini nah. Uma Nabi malihat, Nabi malihat nih, "Ih, inya untungnya beisi abah. Abahku ni di mana?" Kamarian datang mama Nabi maambili lawan Nabi, "Muhammad, ayo kita bulik." Ujar Nabi, "Saurangan haja mama ni nih, maka kawanku tadi dua." Akhirnya apa? Nabi mangikut uma, ikut sampai ka rumah, kada terbendung lagi kerinduan Nabi Muhammad handak tahu lawan abah. Batakunlah Nabi Muhammad, "Ma, ulun handak batakun lawan pian. Ulun malihat kakawanan ulun diambili, umanya ada, abahnya ada. Tapi bila ulun diambili, pian aja nang maambili. Ma, ulun handak batakun di mana abah ulun." Selama ini Nabi kada pernah bertanya. Tapi ketika sudah berumur 5 tahunan, Nabi batakun, "Ma, di mana abah ulun, Ma? Ulun handak batamu sidin, Ma ai. Ulun handak batamu sidin, Ma ai." Maka Aminah kada kawa lagi manjawab akan pertanyaan Nabi Muhammad seperti ini kepada beliau. Nang timbul tangis lawan Aminah. Manangis Aminah sambil maragap anak kesayangannya. Anak nang jadi yatim masih 2 bulan di dalam parut mamanya. Akhirnya ujar Aminah, "Nak, abah ikam nak ai ada di Yasrib, 2 bulan ikam dikandung oleh mama, abah ikam telah berpulang ke rahmatullah." Lalu ujar Aminah, "Nah, ganii mama, mama akan baijin lawan kai ikam Abdul Muttalib. Bila diijini oleh kai ikam, ikam nak ai akan mama bawa ka Yasrib, ka Madinah." Bapak Ibu sekalian, nang pernah melakukan ibadah haji dan umrah tentu akan tahu begitu jauhnya antara Makkah dan Madinah. Nah, kalau babis saja itu 8 jam. Babis itu 8 jam, kaya apa orang bahari baonta. Maka karena Nabi ni handak batamu lawan kuitan, Aminah ni handak manamuakan anak lawan pusara laki, baijin lawan Abdul Muttalib. Diijini oleh Abdul Muttalib, maka ujar Aminah, "Bapa, restumu kami harapkan." Ujar Abdul Muttalib, "Aku restui ikam berangkat, kusertakan pembantu untuk menemani kalian." Berangkatlah Nabi lawan Aminah mama Nabi ka Yasrib. Sampai di Yasrib, Aminah bertanya, di mana kubur pusara suaminya? Akhirnya keluarganya Abdullah mamadahakan, di sini kuburnya Abdullah. Datang Aminah ke sana, kemudian mamadahakan lawan Nabi, "Nak, ini nak ai kuburan abah ikam." Maka Nabi berdoa, Nabi memohon kepada Tuhan agar orang tua beliau mendapat kebaikan dari Tuhan. Manangis Nabi, mama Nabi manangis jua. Kanapa? Nih anak kita, wahai suamiku, wahai sayangku, nih anak kita sudah baumur. Akhirnya manangis-manangis Aminah, Abdullah sudah tiada lagi, kada bakal hidup lagi. Akhirnya Aminah lawan Nabi lah bagagas bulik. Bulikan ai, bah tuntung ziarah. Tapi nang ngaran mulai ditiamanianakan anak sampai malahirakan anak, kada bisa taziarahi kubur laki. Sampai akhirnya ada kesempatan ziarah ka kubur laki, manyasak dada Aminah nih. Manyasak, tahu leh manyasak? Mudi kaya urang kana samak, manyasak sidin dada. Kanapa yo mati manyasak? Karena sidin tadi kada batamu lagi lawan laki untuk selama-lamanya, kecuali di akhirat kelak nantinya. Nangis ja sidin dalam perjalanan. Akhirnya di tengah perjalanan, Aminah garing. Garing nih, bah baziarah ka kubur laki, garing. Sampai akhirnya umur sidin pun kada tertolong. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aminah mawafat, meninggal dunia di pertengahan jalan pulang menuju Makkatul Mukarramah. Lalu Nabi menjadi yatim piatu. Akhirnya Nabi digaduh oleh kai Nabi nang bangaran Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ni magaduh 2 tahunan. Sayang bangat Abdul Muttalib lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai pada suatu ketika, inya Makkah tu kan Ka'bah tu bentuknya segi ampat. Nah, di intang Hijir Ismail nitu, Beberapa meter dari Hijir Ismail itu ada balai, ada bali-bali kan, bali-bali itu jar kita tampat nang batihang untuk di atasnya diandaki lapik untuk baduduk bararabah. Lalu bali-bali ini dikhususkan untuk Abdul Muttalib, kai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada boleh nang lain duduk di situ karena terhormatnya Abdul Muttalib, kai Nabi kita. Pada satu ketika kakanakan bamainan ada, nah, bajalan-jalan di intang Ka'bah. Ada nah handak manduduki bali-bali tadi. Lalu ujar urang, "Jangan diduduki. Ini khusus kemuliaan Abdul Muttalib." Lalu datang seorang anak nang sangat gagah, nang sangat bungas, wajahnya bercahaya. Dia adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Handak duduk di situ. Ujar urang, "Ini ampun kai ikam." Lalu ujar Abdul Muttalib, "Ini cucu kasayanganku. Dia akan menjadi nabi, dia akan menjadi rasul, dia akan menjadi orang mulia. Biarkan inya duduk bersamaku." Saking dihormatinya Abdul Muttalib, sampai akhirnya di usia 8 tahun wafat Abdul Muttalib. Laju guru bakisah, asal kita, tujuan kita maingat sejarah kehidupan Nabi. Umur 8 tahun wafat kai Nabi. Akhirnya sidin bapindah asuh lawan paman. Lawan paman Nabi ini kada satumat. Siapa paman Nabi? Abu Talib. Abu Talib, tadi kan kai Nabi ngarannya Abdul Muttalib. Ka paman Nabi ngarannya Abu Talib. Lalu lawan Abu Talib ini sampai baumur 12 tahun. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam malihat, malihat nangapa? Nabi kita ini orangnya sangat cerdas, sangat jeli melihat keadaan. Abu Talib ini baisi anak 10. Urangnya kada sugih, anak 10. Kaya apa penghidupan? Lalu Nabi ini malihat maras, maras lawan paman ni, lalu bapadah, "Paman, ulun handak bantu pian badagang ka negeri Syam, mambawaakan jualan urang." Ujar paman, "Kada usah nak ai, ikam masih anum." "Kada paman ai, ulun handak bantui pian. Ulun maras lawan ibu Fatimah." Jadi bininya Abu Talib tu ngarannya Fatimah bintal Asad. Bininya Abdul Muttalib, kai Nabi, Fatimah jua ngaran. Jadilah Nabi baisi nini ngarannya Fatimah, baisi marina ngarannya Fatimah, baisi anak ngarannya Fatimah. Tadinya anak Nabi aja pang ngaran Fatimah. Acil Nabi, bininya Abu Talib, Fatimah. Bininya Abdul Muttalib, nini oleh Nabi ngarannya Fatimah jua. Lah, lalu ujar Nabi, "Ulun handak umpat pian paman ai, mangawani pian." "Ayuha," ujar paman. Lalu berangkat Nabi jua negeri Syam. Di tengah perjalanan ada seorang pendeta nang bernama Buhaira. Buhaira ni malihat ciri Nabi kita ni ada di dalam kitab Taurat. Ujar Buhaira langsung bapandir lawan Abu Talib, "Eh, siapa kuitan daripada kakanak ni nih?" "Aku," ujar Abu Talib, "kuitannya. Aku ayahnya. Napa ti habar?" "Anu, aku handak mahabarakan lawan ikam. Anak ikam ini, apabila ikam bawa sampai ka Yaman, sampai ka negeri Syam, aku takutan ini. Anak ikam ni kada selamat, dimatii oleh urang. Karena anak ikam ini ada ciri kenabian di awaknya. Inya ada ciri jadi seorang nabi sebagai khatamul anbiya wal mursalin, panutup para nabi, panutup para rasul." Ujar Buhaira, "Wahai Abu Talib, demi keselamatan anak ini, bawa bulik." Ujar Abu Talib, "Kada kawa, aku ni handak mambawakan dagangan urang ka Syam." "Kaitu haja," ujar si Buhaira, "demi keselamatannya, siapakah ikam utus urang untuk mambawa anak ini bulik ka rumah?" Walhasil, Nabi kita Muhammad dibawa bulik ka rumah. Abu Talib tarus melanjutakan perniagaannya ke negeri Syam. Di umur 17 tahun, Nabi berangkat pulang ke negeri Syam, badagang, mambantui marina. Dari 12 sampai 17, gawian Nabi di samping badagang, jua mengembala kambing. Sampai akhirnya Nabi baumur 25 tahun, 24 tahun, nang disebut oleh Nabi tadi, Sayyidatun Nisaul Alamin, Khadijah. Jadi imbah Asiah, Maryam, mamanya Nabi Isa, kemudian pemimpin babinian pulang kaina adalah Khadijah. Siapa Khadijah ini? Putrinya Khuwailid. Di umur 25, Nabi mambawaakan dagangan Khadijah ka negeri Syam. Bulik di negeri Syam, Khadijah bapadah, "Ada lih Muhammad kainginan ikam untuk babini?" Ujar Nabi, ada ai. Cuma ulun ni urang kada baada. Kaini aja Muhammad ai. Amun urang ngitu lah mambantui untuk ikam manarima apa nang ada lawan di ikam, hakun ikam manarima inya sebagai bini ikam. Lalu ujar Nabi, aw, hakun haja pang mun tahu urangnya, mun kada tahu urangnya. Lalu kisahnya nitu Khadijah dalam riwayat bapindah dari tampat duduk situ. Nah, Muhammad, urang nang handak manjadi bini ikam tu urang nang duduk situ tadi tu nah. Lalu ujar Nabi, oh, nang kaya itu, hadang ai dulu, ulun bisi marina pang. Bulik Nabi ka rumah, bahabar lawan Abu Talib, lawan acil Nabi Fatimah, lalu mereka setuju, paman-paman Nabi setuju, akhirnya Nabi menikah dengan Khadijah. Khadijah berumur berapa? 40 tahun. Ini nang paling masyhur. Ada nang mangatakan saumur lawan Nabi. Ada nang mangatakan 27 umur sidin. Ada nang mangatakan 30 umurnya Khadijah. Ada nang mangatakan 35 umur Khadijah. Ada nang mangatakan 40. Samuaan bujur. Bisa sudah. Nah, nang mamadahakan salawi, ya bujur haja jua. 27, bujur haja jua. Cuma nang Nabi umur salawi manikahi Khadijah, itu sahih. Nah, nang umur 40, kanapa mati ada umur 40 Khadijah dinikahi oleh Nabi kita? Kaya ini kisahnya, imbah ini ampih dulu, tang 12 sudah. Kaya ini kisahnya. Kan imbah nikah nih Nabi baanakan kalo, imbah baanakan pindah tuh ka Makkah kena, ka Madinah. Jadi pada ketika Nabi kita lahir, baisukanan kan tang ribut nih, ribut urang kampung. Aminah malahirakan anak lalakian, Aminah malahirakan anak lalakian. Lalu ada babinian umur 15 tahunan, orang terhormat, terpandang pada waktu itu, jua umpat bailang ka rumah Aminah. Tok, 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 tok. Nah, "Selamat pagi, selamat baisukan. Siapa?" ujar Aminah di luar. "Ulun." "Ulun siapa?" "Ulun." Nah, "Ai, masuk, masuk ha," ujar sidin. Masuklah perempuan nang bausia 15 tahun tadi, handak malihat bayinya Aminah, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imbah masuk ka dalam, malihat lawan Nabi. Nabi ini masih bayi, malihat si babinian nang 15 tahun tadi lawan bayi Nabi nang di masih kacil ini. Bacahaya tubuh Nabi. Wajah Nabi begitu indah. Lalu ujar si babinian tadi, nang 15 tahunan ti umurnya, "Umai," ujar sidin, "bungas banar anak ini. Andai inya ni ganal, andai inya ni ganal, ulun ni, aku ni hakun jadi bininya. Andai ini ganal kakanak ni nah, ulun hakun jadi bininya." Karena keinginan perempuan ini handak lawan Nabi kita Muhammad, pada Nabi kita Muhammad masih halus, babinian ini tadi baucap di hati, "Ya Allah, andai kakanak ini ganal, ulun hakun jadi bininya." Allah kabulkan hajat perempuan ini. Ketika Nabi berumur 25 tahun, perempuan ini berumur 40 tahun. Siapakah perempuan ini? Ummana Siti Khadijah radhiyallahu anha. Nah, ini kisahnya. Oh, jadi pian tu melihat kakanakan, "Uma ai, bungasnya nini, cakada ganal hakun ai jadi laki, jadi bininya atau jadi lakinya." Ah, bisa nih, bisa aja jua nih dikabulakan Allah Ta'ala nang kakaini nih lah. Karena Ummana Siti Khadijah pernah di hatinya menginginkan bayi yang ada di hadapannya itu semoga jadi suaminya apabilanya ganal. Akhirnya Allah takdirkan Ummana Siti Khadijah menjadi bini Nabi. Berapa tahun berumah tangga? 25 tahun. Berapa ikung anak lawan Nabi Khadijah? Anam ikung. Nang partama Qasim ngarannya, nang kadua Zainab ngarannya, nang katiga Ruqayyah ngarannya, nang kaampat Umi Kalsum ngarannya, nang kalima Fatimah ngarannya, nang kaanam ngarannya Abdullah. Ini anak Nabi lawan Khadijah. Kada lawas imbah itu, garing Khadijah, umur 65 tahun, di pangkuan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika handak wafat, Khadijah berujar, "Ya Rasulullah, sudah habis harta benda ulun, ulun gunaakan untuk Allah dan Rasul-Nya. Ya Rasulullah, andai kena ulun mati nih, ulun mati kena, lalu tulang ulun ini kawa dijual." Tulang ulun nih, imbah ulun mati kena kawa dijual. Maka jual haja tulang ulun ini. Jadiakan dinar, jadiakan dirham untuk agama Allah. Ada lih babinian nang kaya ini wani bapandir? Ini umana Siti Khadijah ja nang bapandir nang kaya ini. Ujar sidin, aku ni cinta banar ya Rasulullah. Ulun ni sayang banar lawan Allah. Ulun ni sayang banar lawan pian. Ulun ini handak senantiasa manulungi agama Allah. Cuma habis sudah harta ulun. Pian tahu aja kalo, waktu pian kawin lawan ulun, panyugihnya babinian di Arab itu umana Siti Khadijah pada waktu itu. Habis harta sidin ini digunaakan untuk agama Allah. Katika handak mati di pangkuan Nabi Muhammad, bapandir nang kaya ini. Maka Nabi kita meneteskan air mata. Khadijah meminta, "Ya Rasulullah, izinkan ulun, amun pian rida, amun pian senang hati, ulun handak bakapan kain kapan selendang pian." Ujar Nabi kita, "Karena itu lih ikam kada wani bapandir lawan aku. Ulun khawatir akan menyusahkan pian." Anu mana Siti Khadijah, handak surban laki ja nih kada bapadah kacuali handak mati. Kacuali handak mati hanyar bapadah, saking kada handaknya manyulitkan, mangalihi akan Nabi Muhammad. Ini renungakan baik-baik lawan kita, wahai babinian. Selama ini apakah aku sangat menyulitkan dengan suamiku? Apakah aku senantiasa menyenangkan hati suamiku? Contoh umana Siti Khadijah. Maka disebut oleh Nabi, penghulunya ahli surga umatku adalah Khadijah. Kanapa? Laqad ruziqtu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha. Kata Nabi Muhammad, aku dianugerahkan cinta kepada Khadijah di dalam hatiku ini. Maka aku akan mencintai orang-orang nang mencintai Khadijah. Aku akan cinta kepada orang-orang nang dicintai oleh Khadijah. Maka dalil kita batahlilan, dalil kita bahaulan, ngumpul orang, bagi-bagi makanan, itu apa nang pernah dilakukan oleh Nabi. Ketika setahun wafatnya Khadijah, Nabi menyembelih kambing, Nabi masaki kambing, Nabi panggil orang berkumpul mengingat akan setahun kewafatan Khadijah. Inilah dalil kita mahaulan. Inilah dalil kita ngumpul urang, makanan, batahlilan, mandoakan orang nang wafat sebagaimana apa nang dilakukan oleh Nabi kepada istri tercinta Nabi, Khadijah bintal Khuwailid. Sampai akhirnya Nabi lah kada kawin lagi imbah wafat Khadijah. Sampai Tuhan bamarintah, "Wahai kekasihku, nikah engkau dengan Saudah, nikahi itu Aisyah, nikahi itu si Hafsah, nikahi itu Maimunah." Itu perintah Allah berataan. Sudah Nabi berumur 50 tahunan ke atas. Nabi berusia 63 tahun. Jadi bini-bini Nabi kita ngitu paling lawas itu Aisyah lawan Saudah, nang mencapai 12 tahunan berumah tangga dengan Nabi. Tapi nang paling lawas bakarubut lawan Nabi, suka duka dijalani lawan Nabi, itu adalah bini Nabi nang bangaran Khadijah. Ujar Rasulullah, "Hei Aisyah, ikam cemburu dengan istriku nang bangaran Khadijah." Tiada hari tanpa Nabi ini mengisahakan kebaikan Khadijah. Di mana takumpul lawan bini-bini Nabi, Nabi bakisah tentang Khadijah. Khadijah tu baik banar urangnya, pamurah banar urangnya, panyayang banar urangnya. Kada pernah pamandirannya tu nang manyinggung hatiku. Camburu Aisyah. Ujar Aisyah, "Pian tu mengisahakan urang nang sudah kadada lagi. Allah sudah gantikan pian ni nang bujang." Nah, kan baanu, bujang Aisyah. "Allah sudah gantikan pian nang bujang." Ujar Nabi mamadahakan, "Katika aku dalam kasusahan, siapa nang membantui, nang menyenangkan aku? Khadijah. Ketika orang membenci aku, nang menenangkan hatiku? Khadijah. Ketika orang memusuhi aku, siapa nang menyayangi aku? Khadijah. Ketika kalian kada memberikan keturunan kepadaku, siapa nang memberikan keturunan kepadaku? Khadijah." Maka ujar Nabi, lah, kebaikan Khadijah itu tidak ada kiranya. Maka setelah itu, ujar Aisyah, aku kada pernah lagi mengungkit akan masalah kemuliaan Khadijah demi menjaga perasaan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba kita renungakan. Pernah sampian mendengar cerita Ada di kampung kita nini lalakian kamatian bini kadada hari tanpa mengisah bini nitu. Ada lih pian manamu lalakian? Satiap hari lalaki ni tadi mangisahakan mendiang almarhum bininya nang baik lawan urang, lawan kakawanan, kisahakan. Nabi ni 12 tahun mangisahakan kebaikan Khadijah lawan sahabat-sahabat sidin. Ketamu kawan, kisahakan kebaikan Khadijah, kisahakan kebaikan Khadijah, kada habis kebaikan Khadijah dicaritakan. Ini kemuliaan Umana Siti Khadijah nang disebut oleh Nabi sebagai Sayyidatun Nisaul Alamin. Kita memperingati Maulid Nabi, mengingat sejarah kelahiran Nabi, mengingat bagaimana kehidupan rumah tangga Nabi. Ujar Nabi, Khadijah kada pernah menyinggung perasaan hatiku. 25 tahun berumah tangga, jangankan basasarik lawan Nabi, menyinggung perasaan Nabi aja dengan kata-kata, itu kada pernah. Maka ujar Nabi, Allah tidak akan gantikan lagi istri sebaik Khadijah lawan diaku ini. Pada 11 bini Nabi, Khadijah tidak tertandingi. Inilah kemuliaan Umana Siti Khadijah, maka disebut sebagai perempuan ahli surga nang pertama dimasukkan Allah ke dalam surga. Itu atas bimbingan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan waktu nang panjang ini guru bakisah lah senantiasa menjadi kebaikan lawan kita barataan. Semoga dengan memperingati Maulid Nabi, mengingat sejarah kehidupan rumah tangga Nabi sampai kewafatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita sabarataan mendapatkan curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita barataan dikabulkan hajat-hajat, baik itu hajat dunia, lebih-lebih lagi hajat akhirat. Semoga Allah kelak nantinya mematikan kita barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Mari kita berselawat. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa maqasidana waghfir lana wasi'al karami. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha ulun, ampun maaf zahir batin lawan pian barataan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.